Mukro along alam kia putak ASDC Racharia Songatum Pen Perang kia Mei Kami. APHLC Racharia Songatum Mukro along Kahumrida. Dulamara Hospital along ambulance kavedera jok ratatum kisum. Kardom Karbi Prime tama birta long pen resami raniti mongpi. Tangte Karbi Prime tama birta arjuik tha. Nijang Karbiang long Jirikindeng Police Station kaparlo Mukro along alam kia potak ASDC Racharia Songatum Pen Perangkia Mai Kipha. Kidamtang Paikoni ni Paing Korahini Arni Thengpi Kang Huat Chumang Atumalam Pen Ingnam Raikamasai Kia Tumang Bong Hele Kachi Abdurajok Meghalaya Sor Achumang Atum Bangkok Lapen Ingnam Raikamasai Ki Inud Apram Tamnang Pini ASDC Racharia Songatum Pen Perangkia Mai Kapidopona Hot Kapachuni Pon Assam Sarkar Atum West Karbiang Long SP Jirikindeng Police Station OC Lapen Protection Forest Ranger Atumapang Suspension Kibi Kokpen Prabjin Pen Chivit Dronanji Atheke non Prangki Bangji Sai Ki Claim Ponje Atumapang Aning Kapabia Saisi Claim Thurong Lupusi Ningjepon Lapen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma Press Media Long Kaning Jepon Mukro Arongke West Gentia District Bukaning Jepon Alamke Ahok Kaliputa Clardak Pen Pachini Pontru Sini tum pui bangala hello jala bangso abidet nang jia gotona polo sita dukok la bangenili tum ning duk chepaklang lo la pen ge hala kithi abang khu tum phan la pen ge hala kithi lot kithi dunot la bangso a hemosor tum mandala bangso isi isi abirta ni tum palig lo je ni tum ta ning duk dunlo lang ni tum lokot la pen ni tum ki puji bangala hello la bangso gotona pen a joine bangke badu tum sitami karbiang long long ke du asong arada tum la pen khame gole sor phasa misi chining rigang tung bang haino ye solam the pen bangke isi khe hi janang bong kachilang selet ba kacharbu la sono lam bangke padam di det nei athe bang la ke thengpi kang hu tum la pen forest department atumang bong si kache bong alam the penak mate Karbiang long long ke du forest department atum ta Karbiang long akhie dar la bangso kache rai kom dun ji phan se alang litum ta kache song dun a joine sila bangso khotona ke kitul la pen ke thom ni tum puthui bang ke la hen lo ja ajir ding o phrang pen ni tum ni kan kep krip ho phrang ben da ning je bom lo jela puna thu asona sona hu da dak pen sulu so da ga tomon ke bang du tu la pen ke meghaloi pen che hoi lok pen aga potsi Karbiang long pen meghaloi a hoi long itum dak BOP kim nei polam theta phong sarkar along dak local autonomous council la pen gasam sarkar long samni tum isi kachuning rial lo memorandum pen chenglok la sono demand ni tum pi bom lo la pen ke local government phan samni tum solam thebang pachini bom je hadak mukro long ke do forest kem long ma sabi forest staff pa badnang ji la tum phan patrolling ke dam thega phan gari pi nei la pen ke police tum phan sitame police force pa bad pen alang ni tum phan ta missionary sim lai pi nei jate dak ke chok che la pen akai nu akam ke claim ana phanda isi kang ton thega phan la son sini tu phrang pen ta isa demand pi bong government lo sita dak local autonomous council le punon assam government pen le punon nilitum kasuning rimade ke hangalam the putha la tum asapta RDP pe la pen ke claim e sonda la tum pachunchi la so joine si ke dam tang tareng ko rahini bang ke ning duk meme a khotona bang dak dukok lo pusinilitum sarkar bhasi ke chengsi adai pi ing tung lo la bang ke non e phrang sitame la sona khotona kapa videji phan sincerely Karbiang autonomous council la pen ke assam sarkar tum da step bang deng nang ji la si puthone tum demand thupo jela bangke bordar long BOP kim nei la pen hadak forest office itame isi kim dam thu srak nei hala megit ke thor du da forest office itame kim dam thu pame nei la pen ke forest staff pa bat pen alang tu phan patrolling ke dam thega phana ko hili command pen ke dak men power staff pa bat nei busuni tum chuni tung lo la pen taring koira ke thomarni Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma dak mukro along wang alang li visit wang etlo sita ning dugalam bang opinion nianta dak local elected representative tum dak boithalang so MLA le punon MP le punon tan Karbiang autonomous council inutta piniar ni andala so puthak dak kahumri dam la sonalam theni tum theklong lelang la bang ning duk me melam khangjang la penon do boma sarkar dum phanili tum isi
ningduk ben ki puji bang ke la henlo je ke dam tang election hut alang litum la an la so vote ka cho hanga hut bang ke Karbi Anglong atok anu Karbi Anglong long ki du a BJP leader sum puna hajat puna dorde siha ang tan pena MLA minister san da ki thi rui rui ni nang duk plung Karbi Anglong atok anu la tum dam thek vote ke hanga hut sita alang tum haidet penon dangara tum kisung ke phu hut ke inut elected atuma dami pinidak adima klong long nang ke lele det la bang ke ningduk lo ta pen alang li tum phan chok che pusani tum sodak pen alang tum phan solam thei bang ke jong pon lo la pen ke akone tum ki puthukang tung la bang hello je konrad sangma bang mukru ke west jointia hill district pus alang li press statement long kaning je la alang li la solam thei phani li tum sodak pen la bang ke khinde lo athe mukro bangala ke Karbi Anglong arlu si dowek 1951 ningkan jitu so boundary commission teng pen lang pusita exact boundary line pen mukro ke kilometer phobak arlo Karbi Anglong arlo si kidu la bangke ili tum non amep penele lang usai tum la bangke theglong po amep pu molang li paklang na la pen ako dun thugi puthukang tum me Assam chief minister statement la so ghotona do det pen salang li bangke la bangso ghotona kidu gutte ke chok che bangke Assam police la pen bang forest staff tum salang li bangke koi het la pen ke la soteng ben si Assam police la pen ke forest protection ranger la tum si mana departmental action and law lang tum suspension ki bia kam si claim thurong la sin nilitum ASDC song a hin pen Assam chief minister fa isa demand ki PG bangela henlo je Assam government pen ki pi la bangso suspension order dak veskar Anglong SP jiri kindenga thana OC la pen ge daga protection ranger fa la tum suspension ki bi la bangso decision bangke withdraw ni la bangke chokche pusinili tum hin pen jong dut kopi potma jongsi hala bangso kang hu tum aphan kidnap kang nang jongsi ke claim chokchi la penke Karbi Anglong long ke do a forest department officer tum Karbi Anglong long le jong theng pi theng phang bang kang hu long cherai kom dun long le pu jongsi ala sam sarkar pen pudet pulotangte la bangke muafit jok le haladak duty pek pusita la haya Karbi Anglong akhia dada bangke la ke jok ta rai kom dun delo la pen la so Assam sarkar tum la suspension ki bi pen a jok tak forest staff la pen ke police officer dum phan mas thamela ke isi aning ka pa bob akam selang itum ki claim lo kang tua lam pe rajok la hin hi teng teng sere pe rajok bang pipo bang ko pran ke dam ala so pijong pen Meghalaya chief minister Konrad Sangma se statement pilo alang di statement ki pigela hilo je Karbi Anglong made Assam a force tum Meghalaya long mukru rong long ludam chok si fighting ke abdam polam se da kipu asile ke totally lage ke chok che lage la solam ni lipek puye ninghang je mukro area ke mukro lo seta Karbi Anglong amukro ta mukro pulo la pen Jantia Hills amukro ta mukro pu do adi amen siwat seta adim ka prek kachini lipini an suse pekla ninghang na tum Google map long le search ta langi la bangke la so mukro bangke la hilo khasi mane Jantia Hills long ke do amukro lo la so dimle non kache ab bahdal ke abdam kali lasi laso mukro ba lage Karbi Anglong mada Assam marlo ladake la gote boundary ta lage define do la puputa lasi misinterpretation kaita mukro pulote Meghalaya lam thike ni ji lasi tum kadu ta chini nangi Karbi Anglong ra ta chini sigi me je mukro amenge sibet lo seta adima ki kaprek prek lasi la Konrad Sangma la solam thik pu putha ke lage del tum yes se hin pe condemn lo athelang li lang le pin pensi la so la press thing lo so barada fan pe kan ta lama ba ke hingalam ke la helo yela da ke kang thengpi kang hu ke non het alam gali ayuding tui benta Meghalaya sorlok se thengpi kang hu kam ke claim lo kinep duna batai du piglo ahut pen hu ke la da protection force ke kom kang ar pen jok ke ther tikang dulo kinep dunong lita du ulo la si jale punom no la so khonna la so doko ka phi pusita la so kang hu to phan ke itum la ke to war thunang ne la si kedam tang la pe non ke dubom la so long kachirap duna phan an jeta me government hin pen kidnap pang taxi la tuman kadu tan ne betsi la so sai bang ke pajum nei pa pang to nei pusi nildum SC hin pen ki puya nei na anchal Kedam tang phai koni ni phai kora hini arni Meghalaya sor thengpi kang huat tuma lampen Meghalaya sor achumang lapen ingnam rai koma sai kya tumang bong
hele pen kacheteng kheng ajok chumang bangpho lapen ingnam rai komalong a forest guard bidia sing lekthiatum apran kedam nang pen khei hiniang bong kacharwoji angring kedoko kajok tong sikot pen APHL siastung atum mukralong kahumrida APHL siamei pu jai kathar ni jang Karbi Anglong APHL siamei pu Bikram Hanse APHL si Dunmei pu Rajesh Tiso Samson Teron Kursing Timung Dhanesh Warongphar lapen penang ang APHL si Central Committee members atum mukralong anpaledam si chumang asongja po Philip Talang Komingson Dikhar lapen rong asra tuma phanche tong tekang si noni prang ki wang jiar ni pen khei hiniang bong kachar bo vede jophan ning pathetika Perang ke atum karjwa hot APHL si amei pu jai kathar pen kapacheni ponke non prabjin pen Meghalaya government lapen Assam government atuma phan chetong damji lapen khei hiniang bong kachar bo vede jophan ta khei hiniang bong chingrum pet ameta me padupon popusi perang ke atuma phan pachini do forest camp here. Now, because of that only, this incident has happened. Now, one other thing that we have to say is that the other thing, somebody also went there, unknown miscreant, also wanted to poison the drinking water in the ring well. The unknown people, no, this is not Khasi, neither Khasi nor Karbi, somebody else. So this is also a thing to be worried about, to be thought about, and effective step must be taken about this thing. Another thing is that forest department has performed their duties. Then why should they be suspended? This is not a good thing. So far we know it is not good thing. So far the local people, the Karbis and Khasis are concerned here. They are living peacefully. There is no problem here. They are living peacefully and then they want to have the normal life. Now for returning to normal life, because it is something affected a little bit because of presence of force and all. So we are going to request to the authority in Meghalaya and Assam also to allow us to hold a joint public meeting of the Khasi people and Karbi people regarding in matter. Regarding all EM, not even the MLAs, they have come here. So what is the reason? Why not come here? Because they have neglected, and I think they want to create some more problems because MP election is coming. That is the reason, I think. They want to get some political benefit out of this turmoil, out of the deaths of so many people. So this is condemnable. They must come and do their own duty here. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Councilor nang kachari pen nang an kaching thura saya mo ratatum thekpon longlong lake me pikalam long sitame kaching thura moton along jasemet se kachelanga hienta RD piasonte rataki sungpen jokponji Duarbaguri MAC constituency ka parlo Dolamara Ahawara long ke Dovek Long Thoma Hospital Malasi Mini Health Center Dolamara Mini Health Center Men Phangcho Lapen Borbhenta Mini Health Center La Long Thoma Hospital Dokoke Mesenlo Ratatu Make Joypen se chelang bomlo Bonta Laswalong Doaya Bang Pador Thekasonte Me Pikji Lapen ambulance services abangta Dolamara long duasonte Arataki sungpenta jokji pusi hawar arat atompen ningje Ambulance services kawe pen ki boyded adadatom Dolamara hospital pen angtan ki ponja phana kisung kachitongta lakha matsi un eputa hawar adadatom pen ningje Ambulance puthak Dolamara case a branch atom ta ke dam tanga pora hot arpong donglok Karbi Anglong Autonomous Council Authority atomalong hanglong Bonta kopi koson penlone ambulance services abangke Dolamara long thom hospital doko kapita long det Lasi ambulance services lapen doaya puthak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM
Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangatum RD Enra kenang satason nang pivek tha puta hawar adar atom pen katuning ripado. Tang tenon malam sopora phan mirta mo ington eksena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihena mopit puthot birta long wang thuiklong. Eldrin pator pen ingnam raikomasai kamalong voreng avarsai nang pipopu amen pen bang pharo isi sosiatum pen tangka ken. Tangka kipidun long atum pen pherang ket matheng nualong lamthe kachepaklang don rinti. Rohila rong pipi pen kachethan pona tengke Forest Department along ke claim bomb Eldrin pator si voreng avarsai nang pipo. Laknya tangka nang jipoteng pen master road avarengan hoyapan laknya tangka pidun. Lapen appointment letter tapilo. Sita ke joina di mabedet. Lapen abai nong ta kilong ledera jok tangka nang cewoi thunang jipoteng pen kota long cetok dam. Sita apo ledet anta atangka non anta cilong ledet pusi alang lipen cetha. Mastoror. Tangka ke kuan iglo nang litung pidun je. Ke 2 lakh na mastoror tumhan an ke 2 lakh iglo. 2 lakh iglo. Nale men tu si pig dun lo. Tuning October 3. October 3. Tala bang soan chuning pen pining ana da kang bong hala nang lipan ke claim pi abang pen nang lipan pipi do nang than ke non ke. Nang ki thanik mane ne ke kam choi ilang chok pu pusi nang thanik bom lo pusi padamik bom lo sita me non ki bang ke ni ditumta la solam chiden bom pen ing hong bom pen ta nang pi thek the masi ni litum bang ke kordong chitok damik det lo. Tang tela komadik lo nang claim pi ke. Eldrin pator. Adrin pator. Konating ni laga rong ke. Arong ke rong supi. Rong so pig di. Matipu. Oh, tang tela nang litum han la nono bang tangka nang pig dat puk lo ma mote. Tangka ke nang pig det po puge nang pulo chitok lo sitame non puta nang pig e kola korpen ke chitok tarik taparik ton. Na se hem ta dami bom lo. Tapos sinang cakik bom ya do. Nalihin La solam wala katsa tu malam putih bogdam lo ma. O pati boy lo. Natum nangklem pilu ma. O nang klem pita nang klem pig lo. Iktum ta nang rabdunik bom lo non ta. Nang kisong pig bom lo. Curuig lo hala tumhanik ta. Nang kisong pot na pot. tang te nono bang ke nang litum hen pen pilo pupuk ke. Aso putha. Nili tumahin pen ke non ke mane ajat pen sitame akerap si ke hangig lo. Kot pen sitame nang insai pinang po. Ako la karsa tumpen sitame lo. La kadok ave pen taig lo he. Nang litum reporter kadok ave tumpen antalo nang cirap dunik thak ko yadik lo. Na tu mata ke so asak we cilong tu nei besi mata ma kosa cilong vek nei besi tu mata lo. Cilong nai puke nili tum ke mathai olo chohong ta chohong olo sitame non bangke. La bangke por parik jui lo. Dan kasi nang cerita ning nang fokus si mathai lo nili tum ke non ke. Nan le jun pator bang ko pili nei chak lan tum le lan tangka pidun det ke. Nang kecak manes sakuri nang pig po pulo appointment letter ta nang pig lo appointment letter ita lai ke ha Konat pen iglo la so appointment letter nang pi ke. la ke forest department penig lo Forest Department pen iglo. Voreng ang hoi pinamamat nang palong pipo laknya tangka nang pinon pupen keram kerong lapen hem kachubir ki atangkan partang longhong che jorsi tangka pidun. Sita non antang nang palong pitek tedet lo pusi pherang kyang no chethan ron. Nang lita poisa pig dun ma. Nili tapilo. Kuan lo poisa pi ke. Nili ke mastorur gute pen mane lagnira trokebra troksi. Tangka pipi ko nang lipan ko pilo nang pui ke. Mane akam penap macok po tangka non nang biduno. Buya sinang ipu iglo. Tangka pidet pen pi ke. Tangka pidet pen apit ke engke amuni ta aku tek tulong li buyar lo. Manikan pa la Kun tek tak ta. kuriu olo. Ningkan sipar elo. Juningan ningkan mati. Masih nona bang ke upai beong sekot mena lo cetok tunang pok lo. Nang li si woreng war sai nang ripitha putong puma mate nang li. Alang li si cetong long masih son na pos do.
pujat lo abat to goreng war sai putih mau tai kai phan lo pot pujat lo apa yang ada di sini mana itu cici ni ne dak ipen dak to wi pene koson ho ikmen ba atau di sini masih Francis to wi pen cici ni la tum elong wet si pene munduli puma mala dak si cici ni masih ik bang ke thik o masih ala so leng hai han ke phian si jetong thulu madu non madang piduno akam non mat kichun lo o masini le tumang ta pidun der lo nalila duila ka tangka pi paisa pa nang mi thang la pu nili la long hong cho bang reng la hai long hong che jor ke bang long cho ram da mat he ke la pan si ba chokon lo chano nang lihin pen pilo puik poke nili hin bang ke la tangka an ki sung ba nili tumta kecuri jor lam pot tangka bang cho i ngot pule he oreng awar sai bang ke lang li ni ta nang pi thek thelo ko ba non pit bang chini pe mek Rina rong hang pia long penta master role nang palong pipo pua men pen laknya tangka Eldrin Pator wan pidan. Sitame non anta pacok pipelang posi tangka kipidon bek abang pipen cetha. men ke Rina rong hang pi nang li phan ye pia post pen puik lo master roll ko ano nang li tangka paisa pidon duila ka tangka pi gala ko marlo nang claim pi ke Eldrin Pator lo di anke kopilo nang pui ke la nang litang kapi pe prang ke nang palong pipo pasikipu tano anta pachung cedat lo hasuhut ko ano nang ke chak ni ko ano performance nang chak lo no ni thompe nang pipo chunwek po pasikipu he ama pachun cedat lo no anta la so puthang no hin ben pilo pu pokende non ke kopilo nang ji ke no ne poisa nang pidet noi pulon chewai den no pasikipu po pulo nang li phanda appointment letter nang pi son do ma nang pi ko na peno nang pi ke na department beniglo forest department bes nang pi glo di angte nani tu ka chingki je thandam dolo ma Eldrin Pator lo je than je tong te dam ta kama jini khak mana le tu chini ne nang li tu san si chini ne pin pe la nang tum la duila ka tangka pi don ne da ko sang tok bi sang ho chini ma la than si ya khasi ki pidon palong pi vek po bu se so nang pula he ho so ke panang palong pi vek po ningkan kon duiglo kan si par elo kan hini thupo ta solam puthak la organization tum long pene pati program do manang farap dun ji pha dam lo di ko ma tumig lo long lo asa katsa tum di katsa song tum long di choro lo kali non ki jutsi bang dolang la Eldrin Pator orang si tangka tenang pipedet sekri tang pipedet pete nang tung kupias sai la ke claim bola han nang sai pitu noi pulo nai palong jihan Forest guard nang palong pipo pupen Eldrin Pator apang lak toksia tangka pidon. Forest department atom pen appointment letter alota nang pilo seta ke joina dima vedat lo join long popusi Eldrin Pator pen than lo seta non anta ke joina thai ka vedera jok tangka nang chiwoi thunang chi pupen kota long anta lo chi tok dam lo seta me tangka ka chiwoi thunang ja pora hut anke amuni ta phananta che tong te tet pusi tangka ki pi vek pen pherang piang no chetha Eldrin Pator pano tangka nang ani ke itu kan ke lakner kap anang lakner ka pi phano lage like LGB forest guard upon forest guard nang palong pipo po permanent bes lak toxin nang ani gloma kalang iglo komentu iglo pi dun ke tuning 2021 non ke pi iglo nang phanang pui ke Eldrin Pator ke nona bangge chokpo pa marin ke chok e dalo la senil tum katsa song tum han seta me chunding ridam lo nang klempi nang cherap don ikta pa alang litum seta me nang song pidun olo he alang litum han seta me choro lo pon seta me alang litum nang song pidun bom seta me la pu bangke aku dolera lo benut tangka bang ta nang chewoi po Eldrin Pator ta nang chak lo ama si dolera lo ta nang tok dun dalo seta me nona bangke alo tok da kita tangka ta nang chewoi ve akam ta nang pachun pipit dat lo la si nil zum chedam ulo alang li ham chedam ulo seta me nang chetong igedal lo non bangke alo tok da pheta bangke nang chetong igedal lo non bangke Atala CM mane forest CM ai lo anang angi tum alang litan ko pilu puji CM ha CM panchuning dia bangke lalo je nil tum kado kawe seta me Karbi khai pina posi enon ke Karbi khai ta kilu otum ta do kere otum ta do seta me nil tum bangke kilu son si mande lo job
dudun det lo posin ono bang ke siam han chuning ri bang ke la lo je na bang so kam bang un amben a pachun pi phan si chuning ri dun lo nile tuma phan na ka chong thuya song si bang pharu isi sosia phan Eldrin Pator chong thui bom la non anta borengang hoi nang pipo pwa men pen tangka rung I bom na la si Karbiang long arat do anta la Eldrin Pator pwa munit along ke borengang hoi nang pipo pwa men pen tangka pidun ri la pen prabjin pen Karbiang long autonomous council CEM tuliram long hang pen Eldrin Pator phan nang insai piserak thapusi tangka kipidun bek atum pen ke hang pado nang tum hanang nang ke claim pi po men pen nang tum tangka pidang an pidun lo po phi sumi nang pachun pi ke da song thak se anut ka prek phan ke claim pi da son son ta nang tum arju long ma arju long lo no na kimita doik bom lang ta ho ha de lai pen ta lak pho van det ko konan ni pen ta lak ke van det la son ser arju long bom lo la si Karbi tum an ke non ke ludun ni grinoi lam sini di pu ji pu la Eldrin Pator long lok ke la sakuria hin pen po lam mang ke ane paklem ri laki nang ka chong thui phan cho tangte forest department in charge ke nono bang ke CEM mat lo tuliram rong hang mat lo la si nang li hoi pen kopi lo ka chuni ri kang tung je Eldrin Pator phan insai vek nang putong nang li hin pen puji ma mate kopi lo puji ji ke ni li ke kalai lo insai vek nang populo CM sar phan ta chuning ri lo ni li ke athe ma Karbi asong se si akisung ke ki phonai lo po phole along le phelang ba interest pen ke ram chot si kisuman dum ke ki pidunik mati la si janoi sitame pachun pi nang populo CM sar phanta pachuning ri ke hadlak 50,000 anang enik det lo ke non na tangkai ta nale tum chini je thayang bong pen bang on bak la ton tanga pi jona phai on bak bol no nili tum ang bong puta bang pharoi si bake doi kok lo anta belek ta doi lang pusar jui long bong la ka Eldrin Pator dating lo ma kalai lo bang phori so se lo hai Karbiara side airport appointment letter nang kipi anke nang pa join long non puta Karbiang long autonomous council CEM tuliram long hanga phan kachuning ripado tung ke ane lai appointment letter ke nang pi krai lo la si nang pa join lo igno ko dorm hata nang pa long igno ko la mix ni lige chuning ri kang tung iglo ane Karbiara dang se pot nang hon nang po CM sarta lo jong si nang tum han jong si sai dang pa che claim long le na pen ke salary ta nang pi pe na paisa dang chi wai ve pu nang tum hin pen ko pi lo sai ke deng thu ji ke ni tu ma hin pen ke court pen si alo chi tok ta doi kok lo pot la government na hin pen si odik long po ya dik lo janai sita ang pini sialam dola la nali tum det di mati di kali long kang sala sumi tum sidu pilo kasi hal hay amni tum ben sirap situ pen la pu la sumi pati songra pen nang tum tum pina mal kon la sonik lo ni di tu matha ke sita me konan na tong hola tum ta ki dui lo ne adim ma klong chini dun ni edet ke la ka chi tong an la ni di tu ka chi chini an bang ke chi hang lo don ta kasi tum ben sana ni chini di kan tum ba mana ha ka kan ta hatin ta bang rapela la sumi pati songra pen nang tum ni ma itu kalai lo chi soi rapen na to ya dik lo athe ma Karbi ya nikmati cherap nai polamik lo tangte pini Karbi prime tama berta bang kela ponsi kang tonik lo kaddo kaveta domi thakmi kurwang thu